Суту-илӳпе промышленноҫ палати ҫумӗнчи алкоголь продукцийӗпе ӗҫлекенсен ассоциацийӗнче тӑракансем паян Министрсен Кабинечӗн председателӗпе Иван Моторинпа тӗл пулчӗҫ. Вӗсем эрех-сӑра рынокӗнчи лару-тӑрӑва сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗршывра паха йышши алкоголь продукцийӗ мӗн чухлине никам та татӑклӑн калаймасть. Унӑн хакӗ пӗчӗк мар паллах. Анчах статистика кӑтартӑвӗсем тӑрӑх, халӑхӑн ытларах пайӗ йӳнӗ эрех туянма тӑрӑшать. Ун пек чухне чылайӑшне суя эрех лекет. Иван Моторин ларӑва уҫнӑ май суя тата йӳнӗ эрехе хирӗҫ ҫирӗп кӗрешмеллине палӑртрӗ. Ку енӗпе уйрӑмах Шалти ӗҫсен министерствин, Роспотребнадзорӑн, тӗрлӗ министерствӑпа ведомствӑн ӗҫченӗсен ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле. Сиенлӗ йӑлана ҫӗнтермеллех, терӗ вӑл. Суррогат халӑх тӑшманӗ пулнине пурте пӗлеҫҫӗ. Йӳнӗ эрех туянса ҫынсем хӑйсен сывлӑхне хавшатаҫҫӗ. Республика бюджетне те укҫа-тенкӗ сахал кӗрет. Ҫавӑнпа туянаканӑн та тимлӗ пулмалла. Кӗленче ҫинчи этикеткӑна тӗплӗ вуламалла, кайран ӳкӗнмелле пулмӗ. Экономика аталанӑвӗн министрӗ Владимир Аврелькин та ҫивӗч ыйтусем пуррине пытармарӗ. Кӑҫал икӗ эрне хушшинче 16 муниципалитетри лавккасене тӗрӗсленӗ. Тӗпчев кӑтартӑвӗсем тӑрӑх, чылай ҫӗрте суя акциз маркиллӗ эрех тупса палӑртнӑ. Хаяр шӗвек производствипе Чӑваш Енре пӗр организаци ӗҫлет. Ӑна республикӑн пулӑшмаллах, терӗ Владимир Александрович. Лавккасене ытларах хамӑр продукципе тивӗҫтермелле.